Tuy puso ket na ikalang nageptor keledaan kasladyak malasata panubok anarway nga inka insang bay nuwidin tilubong ko it nagsagabaken limdo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panang irurumen mo ti inbaklay ko panagtuo ket kasla kadagsen iti krus ngem ti inak panakaidarus ti magderak Asianos tapachet adong tengto lalaki amang ilala ayat ngayon kain wawa itata ng alangon puso ka na ilumlum kalasag ko tiyang nanayon day diliday ang nagpasarap ragsak ti simukat ngawan iti pumadpan tuy puso ket na ikalang nageptor ken ledaan kasladyak malasata panubok anarway nga inka insang bay nuwidin tilubong ko ket nagsagabaken limdo kaasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panang irurumen mo ti inbaklay ko panagtuo ket kasla kadagsen iti krus ngem ti inak panakaidarus ti magderak Asianos tapachet kadong tengto lalaki amang ilala ayat ngayon kain wawa itata ng alangon puso ka na ilumlum kalasag ko tiyang nanayon day diliday ang nagpasarap ragsak ti simukat ngawan iti pumadpan ti inbaklay ko panagtuo ket kasla kadagsen iti krus ngem ti inak panakaidarus ti magderak Asianos tapachet kadong tengto lalaki amang ilala ayat ngayon kain wawa itata ng alangon puso ka na ilumlum kalasag ko tiyang nanayon day dilitay ang nagpasarap
ragsak ti simukat, ngawan iti pumadpad.